Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Эфире я «АргӀан эздел» яха программа. Тахан вай хьоахадергда юкъара эздел, хоза гӀулакх. Цу балха гӀо де вай студе хьоашалгӀа ва Овшанаькъан Ахьмад Абабукар. Абабукар, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Абабукар, саг сакхетарга ваьнначул тӀехьагӀа из дӀакхалхалца, саг дегӀаца хила дезаш да-кх хоза гӀулакхи эздели. Ший цӀен юкъе да, наха юкъе волча хана да, балха а да, ше цхьаь волча хана а да. Из Ӏа дашача бакъахьа хетар сона. Хьоахаде вайна из. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хоза гӀулакх яхар, вай Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хоза гӀулакх ах ди да шоана аьннад. Къематдийнахьа эггара хьалха Дала хоаттаргдар адамага ламаз да. Из ламаз цун нийса дале, дӀахо Ӏамал нийса хургья цун, из ламаз цун нийса деце, дӀахо ер еха хургья цун, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иззал чӀоагӀа хоза да из хоза гӀулакх. Иззал сий долаш дола, эггара хьалхагӀа шахӀадат доаладаьчул тӀехьагӀа, саг бусалба дина чу хьачуваьнначул тӀехьагӀа эггара керте латтар ламаз да. Цу ламазах аьнна дац Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ах ди да аьнна. ТӀаккха закат яхар, адамаша нисабе хьалкхоачаш дола рузкъа цунга кхаьчача, закат ле йоах Дала Къуръан тӀа. Закат хьа къа а хьийга, Даьла къахетамца хьога хьакхаьчача рузкъах дӀадала дезаш ва хьо из. ТӀаккха цу рузкъах дӀалуш дола хӀама адамашта, адамий тӀабиӀат да-кх из, адамий оамал я из, хӀама дӀадаларал дикагӀа хьадалара, хьаэцара чам болаш деций, хӀана аьлча дӀалуш хилча, ший хӀама кӀезига луш, кхоачалуш санна хеташ. Дала Къуръан тӀа йоах, из шайтӀа шоана дагатувс шоана, оаш хӀама дӀаделча, къелургда шо яхаш. Оаш сагӀийна хӀама дӀа мел луча хана Дала совдоахаргда шо йоах. ХӀаьта а из иман чӀоагӀа долаш волча сага из фуд хов, цо дӀалу. Кхы волча саго луш хилча, цхьаволча саго бӀаргаш ӀотӀаӀадайлу из, дӀадала хала долаш. Иштта долча цу закатах аьнна дац ах ди аьнна. ТӀаккха марха, кхо къематдийнахьа саг Даьлагара вехаргдолаш дола, шафаӀат дергдолаш дола шамах хӀама да шоана, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Везан Даьла, ший хьогал, еш дийнахьа со кхоабаш хиннав ер, хьайгара ер вехийца сога аьнна, мархо вехаргва саг, رزقنا الله. Дала царех долда вай дехар долча. Амин, АллахӀ. Иштта долаш долча цу марха кхабаро а аьнна дац цох ах ди да аьнна. Хьажол сага дукха хала никъ ба из. ЗӀамагӀа дола гӀазот аьнна хьоахадаьд жайнашка. Иштта хила дезаш дола гӀазот мо хӀама да-кх из хьажол. Иштта хила дезаш дола из хьажол, цунах аьнна дац ах ди. Таханара дар сел хала дац из, цу заманчухь геттара хала ма хиннадий из, хиннадеций? Духьал болаш, гӀархой болаш, царца а лета везаш, яа сискал йоацаш, дӀадодаш хьайба, дӀаяла хӀама йоацаш, чӀоагӀа хала даьд уж хьажолаш. Иштта долаш долча цох а, укх сабарах аьннад, хозача гӀулакхах аьннад. ХӀана аьлча хоза гӀулакх яхар адамий дегӀаца хила дезаш да из. Хьо дунен чу хьо ваьлча хана, хьо лахьташ кхаччалца хьоца хила дезаш дола хӀама да из. Халанца даргдоацаш. Хьо дунен чу хьо валарал совгӀа, хьа даьца-наьнаца хинна хила дезаш да из хоза гӀулакх. ЦаӀ, шоллагӀа, масала, бераш шоайла дисача дий, детсад а да-кх вай, цу бош гулдеш метте. Мумаййиз доацаш дола бераш, кхетамаш кхачалехь дола бераш а да вай царех. Уж а тӀехьа хоза гӀулакх долаш хила беза уж. ХӀана беза хой хьона? Да, масала, ловзаш бохкаш, цхьаволча сага бургас дукхагӀа еза бера, шоллагӀчоа машен еза. Е цхьаькханена автомат шамаж мийхьан шорта, из езаш хул. Из цунна еза, цунгара хьаяккха ца гӀерташ, ший ер дӀаяла гӀерташ, иштта хоза гӀулакх Ӏомаде деза царна. Детсаде хьехачарна ала йоах аз. ТӀаккха цигара из хоза гӀулакх хьадоладелча, укхаза цӀагӀа хоза гӀулакх хила деза цар. Мишта хила деза? Да-нана хьачудаьлча хьагӀаттарца а, уж Ӏоховшалца Ӏо ца ховшаш сабар дарца а. Цул тӀехьагӀа хӀама Ӏохайша бале, дас е нанас, е шаккхе цхьана бале, цар бисмилла алалца, бисмилла дӀа ца оалаш, бисмилла алар декхар ма дий сага хӀама юача хана, хӀама молча хана. Цул тӀехьагӀа цар бисмилла аьнначул тӀехьагӀа, бисмилла аьнна, царел тӀехьа мара хӀама хьа ца эцар а. ТӀаккха шоашта хоза хеташ йола хӀама, уж дӀатӀакхувдергдоацаш, уж бераш, хьажал, хоза хеташ йола хӀама, дика йола хӀама эггара хьалха цӀен да волаш волча сага яла еза хьона аьнна, нанас хьалха а доахаш, дукхагӀа нана цу берашта зӀамига болча хана из хоза гӀулакх хьокха дезар. ДӀахьокха дезар из, дӀахьеха дезар из. Иштта да а ва. ТӀаккха из хоза гӀулакх хул цунах, цу беро ший наьна сам хьаэцац, цхьаъ, шоллагӀа, цу нанас цу бера цунна дика йола хӀама дӀаюл. Укх даьна хьайийллачул тӀехьагӀа, хьалха даьна хьаюл цо, цӀен-даьна. Цул тӀехьагӀа берашта лу цо. Из берашта бӀаргагу. ДӀа цхьа ха ялале, кӀезига кхетамаш баьнна, боккхал болабелча, нагахьа санна дика йола маьже цу бера цу нанас дӀакховдийча, цу беро а дӀадайна дӀалеза да. ХӀана аьлча Ӏомадаьд из бер иштта. Вай зӀамига долча хана вайна дика дагадоагӀа из, хьалхарчарна геттара дика дага ма доагӀий из, боккхагӀчарна кхы а дикагӀа. ДӀа маьже, масала, котам а да-кх вай цу хана, хӀанзаръеш мо йоацаш хоза юаргйолаш дика котамаш хулар вайна. Из котам кхехкича, цо хьайоагӀа хьаж цӀа хьалдизий хоза хьаж хулар цо, аромат хилацарий. Из йийкъе-йийкъе нанас доакъош дае хӀаранена лора. Цу доакъошта белгалъяьха яр: гӀох хьанийна дала деза, етар хьанийна яла еза, ткъам хьанийна бала беза. Массадола хӀама белгалдир вай, дарий? Даьна фу яла еза, нанна фу ехе еза, йоӀа фу яла еза, воӀа фу яла еза. Из цхьацца когаш къонахашта хила деза, ткъамаш мехкарашта хила деза яхаш, уж хӀамаш, из деш, цхьацца цу кицашца дале, масалашца дале, дӀатара деш, уж хӀамаш Ӏомадора хьалхагӀа. Тахан Ӏа аз дӀааьлча, цхьабола кхалнах кхыметтел цу котама маьженаш хьаяха ховргдолаш бац. ХӀана бац? Ӏомабаь бац уж, цар бехк бац из. Цхьаволча саго оал: вай тӀехье мо кхийнай, кегий нах мо ба, мехкарий иштта ба аьле. Бац. Тахан хьаькъал долаш, кхетам болаш, дӀаяхар дӀаэца долаш ба. Мехкарий ба, кегий нах ба. Но дӀаала саг веза цига. ДӀаала саг ца хилча, гӀулакх хилац цох. ХӀанз укх юкъе цу доа цхьа масал доаладу аз. Юрта йисте борз енай аьнна, пхьегӀа тӀа латта нах тӀехьабаьлар йоахар из борз е аьнна. Борз кӀалхаръяьнна дӀаяхай, юхабоагӀача хана, хӀаране ший-ший говр могаш хиннай, са ер марсагӀа яр, са ер сехагӀа яр, са ер чехкагӀа яр яхаш. Цу юкъе цхьанне аьлар йоахар, эггара марсагӀа борз яр, моге да воацаш йисар из аьнна. Да воацаш долча хӀамах хулар из да. Хьал да хила веза. Да мишта хила веза? Хьехамца хила веза, кхетамца хила веза, човхамца хила веза. Къуръан хьехами, кхерами ба. Хьехамах кхоачам ца хуле, кхерам хила беза. ТӀаккха уж бераш иштта хьалкхедича, масала, ишколе долхаш. Школе долхача хана харцахьа ца лелаш, воккхагӀвар хьалха а воаккхаш, шоашта юкъе дӀачу бахача классе, дӀачубаьнна шоай моттиг хьалаьца, уж дӀаэттача, е Ӏохайша бахаш, масала, учитель хьачуваьннав, хьехархо. Хьачуваьннача хьехархочо салам телац акхар, теларе бакъахьа дар, хӀана аьлча массанахьа бокъо йолаш дар из, национальный язык хилча, традици хилча, каьхата конституци яздаь, вай цига леладеш бакъахьа дар из, да. ТӀаккха салам хилда из, е здравствуйте да-кх из, аьлча, вокхар массане цхьатарра юхадерзаду. Дерзадуй? Из воспитани мишта я аьлча, армейский закон да из. Салам юхадерзадича. Ну, Ӏуйрдика, сайрдика я-кх вай ювцар. Нагахь салам ца лой, Ӏуйрдика, сайрдика ювца еза. Нах иштта Ӏомабе беза. Цу къаман мотт дӀабаьларе, къам хилац цунах. Доал дечарна, тӀалаттачарна-м кӀезига аттагӀа хургда уж лелабе. Но цхьа ха йоагӀаргья, царна доал де а хала хургдолаш. Мо Ӏа хьомбеш, мо ма хулий массадола хӀама. ТӀаккха цига цар хоза гӀулакх, из дӀадаьржа, уж арабаьлча, арахьа а. ТӀаккха цу учителя, хьехархочо чӀоагӀа дега тем хул цунна, совгӀат хул цунна. Хилаций? Дог гӀозале ве из. ТӀаккха иштта дог гӀоздаьнна волаш волча цо хьехар дика хьехаргда царна. ТӀаккха цо хьехаш долаш дола хӀама иштта цхьа безаме чам болаш цо хьехаш хилча, ладувгӀаш долча бераша дукха дикагӀа дӀаэц. Ӏа кхера беш, Ӏа саьрг бетташ Ӏомаде гӀертарагӀа цох гӀулакх хилац. Кхерамо саг хӀама Ӏомадайтац. Кхерамо саг хьанийсву, харцахьа хӀама ца дайташ, соцаве йиш йолаш, низо. Но цига денз хӀама Ӏомадайтац цига. ХӀама хьехамцеи, кхетамцеи, сабарцеи Ӏомаде деза. Цул тӀехьагӀа боккха хулаш, боккха хулаш, из хоза гӀулакх долаш дӀаволабелча, масала, машен эц цар. Машен тӀа хайна дӀаболхаш ба уж. Цу машен чу Ӏотховш хилча, праваш езарг ха деза цунна эггара хьалха. Ай праваш кхы а банна ца из деш, гӀулакх ай гаргалон тӀехьа ца йоахаш, дийша-дийша яха еза цо. Из праваш, хьажал, цхьа хӀама да вай кхетаде дезаш. Цу праваш дӀателачар цхьанне дийха ладувгӀаргда ма дий аз. Уж праваш дӀалуш волча саго, цунна из машен лерттӀа лала ховш веце, цхьаъ, шоллагӀа, моллагӀа а эттача хьала вохаргвоацаш из вале, массадола хӀама цунна качественно дале, мегаш дале, тӀаккха мара яла йиш йолаш вац из. Из праваш ца йоагӀаш сага дӀа а енна, цу воча саго даь долаш долча зулама къематдийнахьа Дала дӀадехаргда цунгара. ХӀана аьлча, цхьа саг ве везар аьлча, шох жайно, но Ӏа тӀехьа воаллаш цхьа саг ва, цхьа саг гоама волаш. Цун гоама волаш волча саго укхаза хӀанз вай санна дагӀаш дола пенаш чухьнахьа, из вий хац сага, водий хац. Хьанехк мо саго из ве везар йоах укхаза багӀачарех цхьанне. Вокхунна дӀахезад из, акхар ма йоахий, из вугу-кх аз, ваха, ваха, из саг вийнача сага хулаш дола Ӏазап хургда цунна йоах. ТӀаккха укхунна хӀана хилац из харцахьа праваш дӀа а енна, из зулам хьадайташ сага из къа? Ай, мел доккха да цо дер? Мел доккха? Цудухьа уж праваш иштта дӀателла бокъо йолаш яц. ЦаӀ. ШоллагӀа, укх даьна ха деза ший воӀ мишта ва. Кхетам болаш ва, корзагӀваргволаш ва, е во хӀама хьадергдолаш ва. Иштта вале, соцаве из машенаца ца хоавеш. Ӏа хьай воӀ машенаца хоаваь аьнна саго тахан доаккхал дергдац хьона. Хьа самолёта тӀа из Ӏа дӀахайна, цу юрта го боахаш из леле, тӀаккха саго доаккхал дергдац хьона. ХӀана аьлча, цхьаькха цхьа хӀама хьоахаде аз. Тха юрта цхьа учитель вар. Дала гешт долда цох, дика саг вар из, сона дика вовзаш саг вар из. Из хьехаш волча хана самолёт хиннай. Самолёташ лелар тха юртара, хьалгӀовттар уж цу хана, база мара цига. Уж самолётага цо аьннадар, Дала аьннадале, самолёт хинна укх ловзаш йола площадка бийрий, футбольный. Цига хиннаб уж. Укх да го боаккхаргба аз, аьнна. ТӀаккха вокхар, ай, дӀавала, мича боаккхаргба, боаккхаргба, аьнна, дӀакъовсавенна из лётный школе а ваха. Цу самолёта тӀа хайна. Военный самолёт я хьона из. Цу школа го боахаш, ахар письмош Ӏочутайсадар цо. Из бахьанца дӀа а ваьккха, суд ечара ваьлар из, ну, йоах, цул тӀехьагӀа гражданской авиаце болх беш, ший къа валлалца иштта болх беш хилар из. ТӀаккха хьайл цу хана хьоадеш дар из, хӀаьта а хӀанз тахан дистант из наха. Цу заман чухь тамашийна доккха хӀама дар из, дарий? ТӀаккха из тахан дицлуш хилча, Ӏа воӀа ийца машен, хьа ахча, хьа рузкъа, хьа воӀ вицлургва хьона наха. Ну, цо хьадеча хӀаман жоп дала деза хьа. ТӀаккха шофераш шоайла тахан дий, хӀанз эрсий меттала аьлча, уступить де яха хӀама дий, из хӀама чӀоагӀа мо доал вайна юкъе. КорзагӀваьле, хӀанз тхо хьадоагӀаш, тхона аьттехьа тӀехьайиккха машен, аз хьатӀаяккха яларе, ва ер-м кино доаккхаш саг ва, каскадёр ва-кх ер, мичахьара, малав хьо ер, а долаш, гӀаьтта хӀама вода из, аьттув гӀора. Цхьа зӀамига, из цун моттиг хиннаяцаре, дӀакхеташ вар из, цу бегӀа болча бӀоагӀа кӀал етта бетони, цунах дӀахьокхалучар ваьнна вахар из. ТӀаккха мича водаш ва из, ва? Вайна дукха бӀарг ма дайнадий, да, диканта монта, е саг цӀавига веза аьлча, е бензин доацаш хул, е шофер хьакӀорвоагӀаш хилац, е доагӀаш дайна хул. Иззал мара къонахчал доацаш саго наькъа тӀа помеха а яь, дукха дикача наха зулам хьадоалийт. Тхьовра хьалха мишта дар, хьо моллагӀа мехка кхаьчача, СССР йолча хана, миччахьа республике хьо кхаьчача, хьо малув хац, е хьа къам хац, е хьона мотт-хой хац сага. Хьа машен юха вале, саг тӀехьавалацар хьона. Шофер хӀаьта валацар, иззал чӀоагӀа вӀаший безаме, бувзаме бар цар. Кхы волаш вола саг хьожар хьога фуд. А хӀанз укхаза бовзаш ба, юртара ба, цицкъаш техе тӀехьаваьле вода. Ай, из саг маьждиге воде мича хов хьона? Ӏа техача цицкъах нажас доалаш хуле, ламаз мича хул цун? Из доале ца ховш вокхо ламаз даьд, цунна цхьа бехказло хила тарлу, из техача хьона хургьяц бехказло. ХӀана аьлча хьога наха цицкъаш детташ вагӀа яхац машен. Хий дале, шортига дӀагӀо. Ӏа мел дукха хий дале, из машен хьо шортига водаш хилча цицкъ тохац цо. Из эздел сага ца хилча, дӀа тӀехьавалийта везаш вола саг Ӏа тӀехьавалийташ ца хилча, пешеход, хӀанз дукха йолча метте, хроника яхача метте, ЧП йолча метте, Ӏочутувсаш долча моттиг да, незаконный метте пешеход яхаш. Ай, фу мотт ба из, ба законный, незаконный яхар? Ай, Ӏа нагахьа санна сага машен тӀатеха яле, е саг ма ве бехке, шофер ве бехке. Бакъдар аьлча, вай мехка массара соцам баь цхьа хӀама де дезаш дар, аз дукха наха хьоахадаьд из. Бехк бий, бехк бац ца яхаш, саг вийна саг кхы машен тӀа ма хове аьнна. Из вай соцам бора, валлахӀи, кӀезига хӀама хургьяр. Хьал валлахӀи ма яхий аз. Овлияъ волаш, шайх волаш, е хургдар ховш яхац аз, Дала лораволва со, къайле ховр АллахӀ ва. ХӀана хургбар, тхьовра вай ма аллара, хьехам е кхерам. Кхерам бац тахан, лаьца чуволаш саг вац. Аравоал, расходаш ювцаргьяц вай, шоашта хургда дӀаэшан, дӀателча. Пхьа бита аьле хьабоагӀа нах, пхьа ца биташ балац, ца ховш вийнача сага пхьа бита йоах. Тахан латтар цхьа миллион мара дац, бӀаьнкал из яле шарӀо оттаяьр. Миллион дӀадале, дӀавоал. ТӀаккха шоллагӀчо йоах, ай, миллион дӀаделча дӀадаргдар ер-м фуннагӀа хуле. АстагӀфируллахӀ. Из хайна даларе, из дергдацар цо, йоах. Ай, хайна даларе, массанена а дер хов, из дергдоацар, миллион ца дала, из бӀаьхий нах лергболаш ба цхьабараш. Из ше вийначул хьалха лергволаш ва-кх из вийнар, из миллион ца дала, но ца воалаш ва цо тахан наха. Къечарна дикагӀа лу из. Шоашта ховргда-м хӀаране, къе волчоа, вӀаьхийчоа ший дигат аз яхар бакъдий дац. ТӀаккха фу де деза цунна? Цхьа бекхам хила безий цунна? ТӀаккха наха со алар Ӏа ма алий, наха ца дер ма де яхар, из чӀоагӀа харцахьа хӀама да. ЧӀоагӀа харцахьа хӀама. Из хьукам яхар дий, хьукам де дезаш беса де деза из. Де дезаш беса. Сала буква едда хила ца гӀерташ. Хьо буква едда ва, масала, но Дала хьога Къуръан тӀа ма йоахий, саг ма ве. А укхо вийнав, тӀаккха фу де деза цунна? А ца ховш вийнав йоах. Ай, ца ховш мишта хул из, скорость лакхагӀа хилча ца ховш мишта лоархӀ шарӀо? Хьона хьаенна йолча скоростал хьо лакхваьнна вале, цу дийнахьа машен тӀа ха йиш йоацаш хьа состояни хинна яле, е моллагӀа цхьа ситуаци нийсъелча, хьо кхералургволаш вале. Е машен дика маьрша еце, тешаме еце машен. Машен тешаме еце, да, ховш нах, цу гӀулакха тӀа бехка болаш болча наха хьона бокъо хьаенна еце, технический осмотр чакхъяьнна. Из мел долаш долча хӀамах цхьа хӀама хьа гӀалат долаш дале, цхьа нарушени яле, ца ховш вийнавац цхьа саг. Далла гарга ховш саг вийнача сага хул Ӏазап хургда хьона. Но дунен хьукмагӀа, дунен бекхамагӀа чура лехар дац цунна, пхьабалар да цунна. ТӀаккха цхьайола метте оал, Даьла духьа бутт оаха. Ай, Даьла духьа хьай бутт, Даьла духьа дар, дикагӀдар де наха. Наха дикагӀдар де Даьла духьа. ТӀаккха цӀи яккхийта дале, кхы хӀаман дале, Даьла духьа пхьа бутаб ца яхаш, Даьла духьа бут пхьа. Но Даьла духьа из хӀама хьаийце, мискача наха дӀале. Хьайна Ӏа цӀагӀа дӀа ца дохийта, цу хьай веннача сага тӀера Даьла ший духьа. Цу саг вийнача моча сага Ӏа из дитад аьнна хургбац хьона из маьл. Из хургба хьона хьа дахийта дезаш беса Ӏа дӀадахийта дале. Дунен чу мел долаш долча рузкъан да а волаш Ӏа харцахьа дахийтача хӀамах цхьа хӀамах маьл хургбац хьона. Тхьовра, е кераста нах бий, царга ма дий дукха. Цар ма дохийта дикача метте хӀама дӀа. Мискъал зарратал маьл хургбац царна кераста волаш цунна са доале. Из санна ца дахийта дезача метте Ӏа дӀадахийтача рузкъах Дала хоаттаргда ма дий хьога. Ай, цу хӀаман уйла е мегий вай? ТӀаккха из да хьона хоза гӀулакх да хьона из. Делахь, е сайна дукха везаш вола са дезалхо веннача дийнахьа, тӀехьа тӀабоагӀача наха дикадар хургдолаш хӀама дергда-кх аз. Укх сага ца а дуташ, укх мискача сага лургда-кх аз. Цу мискача саго деш дола дуӀа сона, са веннача сага кхоачаргда-кх аьле, из нигат долаш дӀалел хьа из кхычахьа. Нагахьа санна хьо из хьаэца долаш веце. Ай, мел нах ба вайна цамогаш болаш, да, дарба де, операци еш, рузкъа еш, мел хьужареш я вай, мел хьафиз школаш я вай. Даьла духьа из дӀадахийта йиш йолаш дукха моттигаш я-кх. Дукха моттигаш я, къаьстта хӀанз Ӏа яхаш долаш дола хӀама, бух долаш дола сагӀа яьннад цунах. Даим маьл хьатӀахургболаш хӀама да. Хьанехка тӀера Ӏа аьлча, цун маьл хьатӀахургба хьона, из дикадар дарах Дала хьона дикадар дергда хьона. Из да хоза гӀулакх яхар. Хоза гӀулакх дац Ӏа ца доагӀача метте лаьца эздел. Жайно йоах, ца доагӀача метте Ӏа деш долаш дола хӀанз эздел хоза гӀулакх да-кх вай. Хьо, Ӏа хӀама иштта цу тайпара хӀама хьаду-кх Ӏа, лол яхар. Лай саг лоархӀ цунах. Цу сага чу латташ вола саг ва хьо, йоах. Боарам боацаш леладеш дола эздел чу латташ вола сага тара ва. А вайга Дала шийна де йоах из лол. Далла мара вай бокъо яц чу латта. Сона хезад, Абабакар, тӀехьадаьккха эздел леладеш вар лай хьисапе ва яхаш, боккхийча наха оалаш. ХӀанз вай, хьажал, уж вай боккхий нах бий, цар мел аьнна хӀама цу жайна тӀара хӀамаш да. Вай иман диллалехь цар леладаь хоза гӀулакхаш тахан Ӏа хьалаьцача жайнашца, бусалба динца дувзаденна да из. Цига денз цар из тхьовра лелабаь Даьла яха дош дий, из дӀа а даьккха, Даьла аьнна, цхьа Даьла аьнна ца яьккха, АллахӀ аьнна, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш иман дилла нах да вай, Илсхартара вар, Дала къайле цӀена йойла цун, из вай мехка вена бахьан из долаш, вай мехка массанахьа иман дилла халкъ дӀадоладеннад гӀалгӀай къам. Цхьаболчар хӀанз тахан бакъде тугаш, ца тугаш нах ба, царна шоашта ховргда, царца къувса дахкац вай. Дахкац. ХӀана аьлча, хьа дего къоабалдер да хьона. Хьа дего къоабалдер. Из вай мехка хинна дукха а яц, цхьа шоллагӀа архивни документаш долаш да, тӀаккха иззал саг вахаргвац, из дийна вац яхараш ба, царга хӀама яхац вай. Даьла вац яхачарга а яхац вай хӀама. Е ши, ер харцахьа да, ер бакъахьа да яхачарга хӀама яхац вай. ДӀанийслургба. Яхац. Хоза ший хана тӀехьа. Аят ма дий цу хьакъехьа. قل يا أيها. Да. Аят да, из аят да, хӀана аьлча, цар Даьла юкъе оаш хӀама ма алалаш, АллахӀа цар хӀама доацаш аьнна. Цар шоай дин да, тха тхоай дин да. Из, алхьамдулиллахӀ, керастанашка Суратул-Кафирун да. Из цунах дар хӀама яхац вай. Но тахан Аз яхар фуд аьлча, со се Хьажий мурдех ва, ва ала эхь хеташ вац, дӀа мел кхаьчача а долаш ва. Цига денз цхьа оаха, со Хьажий мурдех ва, хьо Хьажий мурдех хинна вац яхац сагага. Дукха кхаргаш дац вай цхьаннех. Цхьа сага кхардац дац. لا إله إلا الله яхача. Ай, из бусалба саг ва. ХӀана аьлча, бусалба сага Дала дилла долаш дола пхи хӀама кхоачашдича, Дала чӀоагӀо яь, ялсмале я хьо аьнна. Уж пхи параз кхоачашдечунна де дезар цхьа хӀама да, из дицдаьд дукхагӀа болчар. Ший метта е кулгай доал де деза цо. Тахан Ӏамал хайшаш метте ширк е, мушрик е, фунех-манех, укх дунен тӀа мел дар муртад е, цо оалаш хӀама дитац. Хьал ширк даь саг ва из яха. Е муртад ва из динах веха. Динах вехача сага иман диллалца ха ца юташ корта дӀабахийта ма йоахий жайно. ТӀаккха мушрик ва из яха, кераста саг ва из яха. Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام, цхьан сага Ӏа цо даьр ширкал да, е керастал да цо даьр, е кераста саг ва из, е динах веха саг ва из Ӏа аьлча, е хьо, е из, цу шиннех цаӀ бакъ хургда хьона, аьннад. Из воацаш Ӏа аьннадале, хьо кераста ва. Шахадат доал де дезаш ва хьо, иман дилла дезаш тӀаккха. أستغفر الله. Шахадат доал де, Ӏа иман ца дулле, хьалха дӀаяха, Дала къоабалъяь дӀаийца Ӏамалаш яйнай хьа, тӀехьа тӀа мел йоагӀар яйнай хьа. ТӀаккха точно из вий вац хьона сенах хов цо меттаца хьайоах: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, йоах цо. لا إله إلا الله, йоах цо. Бусалба ва из. Меттаца цо из хьайоах. Но цо ше кераста ва яхе, из кераста ва, ай, витал хьа из кераста. Укх дунен чу дукха ма бий уж кераста нах. Тахан вайна юкъе доаллар из да. Интернета чу цхьанне цаӀ уж дувц, шоллагӀчар кхыдар дувц, цул тӀехьа хьалтӀаваьле, цхьанне цаӀ дувц. Ай, хьога нах нийсбе аьнна вайта вац хьо. Наха хьехам бе вайтав хьо. Тахан низ бац вай. ШарӀа низ бац нах нийсбе. Низ тахан Ӏадал ба. Харцахьа лелар нийсве цар. Динаца Ӏа хьехам бе, нийслуй нийслургва из. ШарӀо яхар деш. Нийса ца луй вита из а. Хьайгара хоза гӀулакх дӀахьокх. ХӀаа. Из а Ӏадало цунга низагӀа далил дайта яхац. Ӏадало цунга преступлени, зулам ме дӀадаккха. Из мара яхац Ӏадало де дезар. Е хьо а вац из динца нийсве везар, е кхывар а вац. Хьа хоза хьехам ба. Хьа хьехамца хьа нийслургва из. Но Ӏа тувла мел ваьчоа жоп дала деза хьа. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цхьан саго дунен чу суннат Ӏамал араяьккхача аьннад, суннат Ӏамал. Из малагӀа я? ШариӀато тхьовра хӀанз ма оалий, кхар пайхамара хана, عليه الصلاة والسلام, леладаьдий, асхьабаша леладаьдий аьле. Цар леладенца тахан динца хоза долаш дукха гӀулакхаш ма дий. Царех ховш ма дий вайна тахан, валлахӀи, хьартаханза хиннад хьона Къуръан. Тахан хьартаханза Къуръан деша ховргдий хьона? Ховргдац. ХӀанз дергдоацаш дола бидӀатул хьасанат да из. ХӀанз дергдоацаш дола из да из, грамматики. Цу хана хиннаяц хьона, тахан йолаш я хьона. Цу хана самолёташ хиннаяц. Цу хана Москве, Нью-Йорке, Лондоне, отдыхать де Анкаре иха бац. Цар леладаьр хье леладе воалле, цу наькъа тӀа лелаш хила веза хьо. ТӀаккха кхетаргба хьо нах Ӏа дувцачох. А хьай безам мел болча хьо лела лелаш, цул тӀехьа фуннагӀа даьр да, акхар ширкал даьд, акхар из даьд, даь дац, Даьла хьехавеш йола тоаба ширкал деш яц из. Даьлага хьесталуш тхоай ба из. Хьо тоабанца Ӏа хьехаве, тоабанца хьоахаваргва хьо, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Къудси хьадис да из. Хьал, цхьаь Ӏа хьехаве, Дала цхьаь хьехаваргва хьо, тоабанца Ӏа хьехаве, тоабанца хьехаваргва хьо. Хьачул дикагӀа йолаш йолча тоабанца хьехаваргва хьо, йоах. МалагӀа я из? Из я малейкий тоаба я из. Малейкий тоаба. ТӀаккха цу малейкий тоабано хьо хьехавеш хилча, цу малейкий тоабано из тоаба, Даьла хьехавеш йолча тоабан хьалйолаенна, цар чугага хьежжа, Ӏаршага кхаччалца Дала малейкий чуга оттаяь, Даьла, да, ше хьехавайташ хилча, цигача хьехаваь долаш дола зикарагӀа маьл цу тоабан Дала луш хилча, цига кхарда венар, кхарда ца венар, царех фуннагӀа дувцаш а, цига Даьла духьа зикар де венар, ладувгӀа венар, массанена Дала маьл язбу болаш хилча, иззал къахетаме йолаш йолча моттигех хабар ма дувца. Бут миска нах. Вай пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цу мискача нахаца вахаре, валаре хилийталахь, са гӀоттавар царца хилийталахь ма аьннадий. Хьа миска нах бут. Хьайгара дехаш хӀама ца хилча, хьайга яхаш хӀама ца хилча, хьо Дала халкъ нийсде вайта ца хилча, е хьона из дулдолаш ца хилча, дулдолаш ца хилча. Дита уж хӀамаш. Дехьа-сехьа интернета чу Ӏочудувцаш йола хӀамаш йита. Хьал, иззал маьл хургба хьона, йоах, Ӏа дика хӀама юкъе даьккхача. Из санна да хьона, аьннад, во хӀама юкъе доаккхе. Ӏа из юкъе даьккха мел долаш долча хӀамах дикадар дале а, водар дале а, цунах наха Ӏамал еш, из действи цар мел лелаеча хана, цу наха а хургда Ӏазап шоай боараме. Цу масса болаш болча наьха дар хургда хьона. ХӀана аьлча первоначально дӀаволавеннар хьо ва. ТӀаккха тахан вайна бӀарга ма гой Ӏочудувцаш йола комментареш мишта я. Из мушрик вий, фуннагӀа даьр дий, бидӀат дий, бидӀат да тахан арадаьккха. МалагӀа да, наха Ӏа йоаца цӀераш тӀаехкар да, эггара хьарам долаш дола бидӀат. ЦаӀ шоллагӀа Ӏочутесса йола комментарий, из наха Ӏоеш, цу наха мел деш дола гӀийбат хьона тӀадус. ХӀана аьлча хьо ва из хьадоладаьр. А тахан комментареш миллиард саго еш, еший? Из дуккха шерашка интернет мел йолча хана латтаргья. Интернет мел хургья, мишта хов сона, Дала шийна дагадехача хана дӀайоаккхаргья из. ТӀаккха из мел латтача заман чухь мел даь долаш дола гӀийбаташ, мел даь долаш дола къинош царех, мел ца доагӀаш дола аьнна хӀамах Ӏочутессача комментарех хьахинна да, Дала хьона цунах Ӏазап дергда. ТӀаккха сенна деза хьона из? МалагӀа пайда ба Ӏа бер? Со ва из аьнна къонахчал мичад хьа из ала? Аз тессай из, со ва из Ӏочутессар, сона ховш да ер аьле. Дала Къуръан тӀа ма йоахий, Ӏа даь доацаш дола къа хьона тӀадилла Ӏазап дергдац хьона. Наьха дар хьона хьатӀадилларгдац хьона, хьа дикаш наха дӀа а лургдац хьона. Ай, Дала хьога хоаттаргдац цо аьнначох. Дала хьога хоаттаргда Ӏа дечох. Ӏа деча хӀамах. Цудухьа хоза гӀулакх да наха юкъе тоам боацаш дола хӀама дитар. Хоза гӀулакх да наьха барт вӀашагӀувзаш, Даьла духьа маслахьат дар. Хоза гӀулакх да ший низ, боарам боллача бесса бусалба наха гӀо дар. Бусалба наха меттел моллагӀча сага де гӀо. ХӀана аьлча цу саго Ӏа хоза гӀулакх дӀахьекхача, Даьла, ма хоза гӀулакх долаш нах ба ераш, аз иман долаш багӀа да-кх аьнна, цунна дагадеха, цо иман дуле, цо иман дуларах цхьа саг, вай пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, МуӀаз дӀаводача хана хьехам бе аьнна, цу Йемене. Цхьа саг Ӏа нийсача наькъа тӀа ваккхар, е дуне, дунен чу мел долча хӀамал дикагӀа да хьона аьнна. Ӏа мел еш комментарий, Ӏа мел деш хӀамал, Ӏа мел беш боахамал, рузкъал, Ӏа гулдеш, массарел дикагӀа да-кх хьона цхьа саг хьо бахьанце Дала декъала вар. Ай мел доккха ниӀмат да из, дий? Ӏочуязъе, хьай Ӏиг веце, кхы язъенца дикагӀа яр, Ӏочуязъе. Нагахьа санна мах бенна Ӏохоаве, хьо цига вагӀаш вале, болх беш. Ай, хьона хьаденнар дӀадергда ма дий? ЦаӀ, шоллагӀа, хьо ца вешача хана хьона доагӀар хьа а дергда. Хьахетаргахьа, цул хозагӀа вай тахан вӀашагӀкхетар чакхдалаш къамаьл хила йиш яц, Абабакар. Дала нийсдолда вай, Дала вай иманаш, нийташ тоадолда, Дала бусалба наьха барт цхьа болба. Амин. Хьаькъале долаш, кхоана накъадаргдолаш дола шоаш дӀадувцаш дола къамаьл дӀаэца, цунах шоаш тӀехьале е Дала низ лолба сона, хӀанз хьалкхувш латташ йолча тӀехьа ноахалашта. АллахӀ раьза хилва хьона тахан укхаза хьаварах, иштта хоза лерхӀаме къамаьл дарах. Хьамсара хьежархой, цу тӀехьа таханара тха вӀашагӀкхетар чакхдоал. АллахӀ раьза шоана хилва, ираз-аьттув болаш дахалда шо, дика хийла шун.